Bukan cuma si Udin yang males sikat gigi. Wah, ternyata mak bisa juga dibohongi. Hehehe, lumayan. Ntar uangnya bisa buat traktir Mbak Fitri. Oh, cengengesan gimana sih, Mak? Aduh, aduh, sakit nih, Mak. Ya udah. Baru goyang dikit, ya cabut. Maksud lu, kalau gigi kita goyang, itu langsung cabut. Oh, terus lo pengen punya istri apaan? Nah, gue punya cita-cita pingin dapat istri guru TK. Emang kenapa? Ya kalau kita salah atau lupa, itu kita boleh ngulang lagi deh. Diajarin lagi. Maksud lo? Kalau kita lupa atau nggak bisa lagu yang kemarin diajarin sama bu guru, itu kita diajarin lagi deh. Boleh ngulang. Ah, ribet ngomong sama lo. Aduh, gue ngomong lo. Daripada sakit. Siapa mau sholat sih? Orang Udin lagi sakit gigi. Malu nggak kenapa-napa lo? Iya sih, Mak. Cuman gara-gara Udin makan dodol. Salah lu sendiri, Din. Muka lu aja udah kayak dodol. Dodol makan dodol dong. Ih. Orang sakit malah dicubit. Ditolongin dong. Habisnya mak gemes. Gimana cara nolonginnya? Emang lu pikir mak dokter? Terus gimana dong, Mak, biar Udin cepet sembuh? Sono pergi ke dokter gigi. Enggak. Nggak mau. Udin takut. Ah, lu mau sembuh nggak? Heeh. Tunggu sebentar. Aduh. Din. Aduh. Ampun, Mak, ampun. Iya. Udin mau ke dokter gigi deh. Duitnya, Mak. Nih, 150 bakal cabut gigi. Kalau perlu lu cabut gigi lu semua. Loh, sisanya kok dimasukin celengan lagi? Ini bakal uang belanja. Mak, kalau gigi Udin dicabut semua, ompong. Aduh. Nggak jadi ah. Gue takut. Mending pulang aja deh. Loh, Din, kok lu udah balik? Cepet amat. Kagak jadi. Kenapa bisa nggak jadi? Dokter giginya juga sakit gigi, Mak. Gimana dong? Ya dokter giginya lagi nyabutin giginya ke dokter gigi lain. Ternyata dokter gigi bisa sakit gigi juga ya? Jadi bukan cuma si Udin yang males sikat gigi. Wah, ternyata mak bisa juga dibohongi. Hehehe, lumayan. Ntar uangnya bisa buat traktir Mbak Fitri. Oh, cengengesan gimana sih, Mak? Aduh, sakit nih, Mak. Ya udah, cepetan deh lo kumur pakai air garam. Kalau perlu lu berendam di lautan. Udah. Oh. Din, biar lu lupa sama sakit gigi lu, lu tuh mesti punya kesibukan. Nah, sekarang lu rapiin nih meja makan, ya. Cepetan. Ah. Bodoh, ah. Aduh, Mak. Udin ngapain nih? Nungging-nungging kayak babi ngepet. Gua kerjain. Lu sendiri ngapain nungging-nungging? Kayak babi ngepet aja lu. Enak aja babi ngepet. Gue lagi sakit gigi nih. Lu kayak babi. Sorry Din. Gua pikir lu mau ngepet beneran. Sorry, Kang. Oh, nggak kena. Gigi ya. Ini. Ada. Berisik. Berisik ini. Om Udin. Om Udin kok bokok-bokan? Udin pasti mau nyiram Raka ya? Enggak kok. Orang ini minumnya Om Udin. Oh iya ya. Om Udin lupa. Segar. Waalaikumsalam. Mas Udin? Ah? Lagi sakit gigi ya? Iya, Mbak Fitri. Bukannya lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Bercanda. Kenapa nggak ke dokter gigi aja sih? Mas Udin takut Mbak Fitri. Lagian kan sakit. Tadi Mak maunya nyabut pakai tang. Kenapa nggak dicabut sendiri? Mas Udin takut. Aha, I got an idea. Apa itu? Ide. Are you ready? 1. Sakit Mbak Fitri. Kurang ajar lu ya. Naik motor lihat-lihat dong. Mata lu kemana sih? Mata lu tuh yang kemana? Motor gede gitu nggak ngeliat-liat. Lu sih matanya meleng. Oh, lihat cewek mulu. Emang kenapa mata-mata gue? Gue ngeliat cewek terserah gue dong. Berani lu nantangin gue ya? Ini lo. Ayo. Ah, yang penting kan nggak ada yang luka. Udah, mendingan damai aja daripada ribut mulu. Damai-damai, enak aja. Gue minta ganti rugi. Ganti rugi. Lu yang harusnya kasih ganti rugi gue. Lu kan yang mau nabrak gue. Gue yang ganti rugi. Dasar monyong lo. Lu lebih monyong. Emak sama ngeselin. Awas lo. Oh, awas. Ah, untung aja gue sakit gigi. Kalau enggak, Emang kenapa kalau lu nggak sakit gigi? Ya nggak apa-apa sih. Berisik. Lo nggak tahu gue lagi sakit gigi? Alah, sakit gigi apa sakit hati? Emang kenapa? Tuh, ada gambarnya I love you. Oh, terserah gue dong. Mau pakai gambar tengkorak kek, gambar I love you kek. Ini gara-gara gue ngikutin ide lu nih. Dasar geblek. Sekarang lu pergi kagak? Gue kibeng nih. Gue beri nih.